Junior. Kaon. Tot. Huwag ka lang tarong tayo. Happy New Year, everyone! Lasing na ako. Kanina pa umaga. Ay, tao. Happy New Year, tao. Dengan lang mamaya. Ayan, guys. Ben. Nandito naman na mo. Pasaway. Ayun na. Lasing na kasi. Pasaway. Ayun na. Sek, sido ka sek. Ate. Bye-bye. Kain mo tayo, guys. See you to. See you. Happy New Year, guys, everyone.